Mana we, uyu mugabo koko igatanguye ni ibiki ko mbona byandenze? Jewe icupa nzorisoma kugeza aho nzosomanuri. Cyose ndiko ndagusaba umwanya wo kuvugana nawe, ucumbwira ngo uragiye. Wowe ubwo buzi bugiye ko abandi bagabo Ndabigusabye, please, umwanya nzubangarutse ndazifata kuvugana, sibyo bebe? I love you. Umviriza, akazi kawe nagahejeje, byose ndabisize mu minwe yawe. Nizere ko ibisigaye byose uzobyimenyera. Ariko hama reka ndagushimire kuko uri umukozi mwiza, umenya akazi kiwe. Merci. Hama ari byiza kandi wagenze neza. Nta ngorane. Nizere ko ibindi byose tuzakubesha. Chéri, kuri kimwe mwumva ndagusaba ko nkeneye ko tuvugana ukaguma wiga mu bwenge. Chéri, mfise umwanya muto, ndiko ndihuta. Nta mwanya muto, ni sese mama mbwiye ngo ufise umwanya muto. Ufise umwanya muto abandi bakagira. Mbwira rero, ushaka iki? Chéri, jewe nkeneye kumenya ikintu mukorana n'urya mukobwa, kuko ibyo wowe n'urya mukobwa sindabibona. Ikintu mukorana ni igiki gituma umwiruka inyuma buri munsi buri munsi, ata n'umunsi n'umwe umpereza nanjye umwanya w'umugore w'iwawe? Ibyo byose ubivuga ubikora kuki? Ndabivuga ko bitakiri mu mwanya. Umviriza, chéri. Umviriza kwanza, usigaye ugenda mu gitondo ukagaruka ijoro, no mu ijoro ushitse no kugira tuyage nta mwanya ufise. Hamwe ugacumbwira ngo ujya mukobwa ngo nkeneye kumenya ngo ibyo muvugana ngo ibiki. Wapfuye he? N'indamukanyo ntibayeho, nta mwiriwe. Iyo utumbaza ngo uvuye he? Urumva jewe nawe ninde ubona yari akwiriwe guhabwa mwiriwe? Umva, amajambo make, dusiganire kuramukanya gusa nk'abana batoya kandi duhutse. Mbarira iyo upfuye. Mbanza kandi ndakureka yicare. Mbarira iyo upfuye, mbarira iyo upfuye sha. Ibyo bindi ni ngombwa ubwiye upfuye. Urinda umbaza iyo mvuye? Ntabwo ubonye ko nari mfise, mvuye mu isoko gusoma. Beho wowe ko mbona wirakaje nk'umuntu yabuze umuntu, byagenze gute? Irakaje kandi wowe maze iminsi ndonka amakuru y'iwawe. Chéri, nimba ubona afitanye imigenderanire n'urya mukobwa, ntacyo duhuriyeko, ni kumvo z'akazi. Ahubwo mbwira akazi ushoboye kugira ndaguhe umutahe, ureke kuzoririrwa ngaho. John, serious, ibyo iyo mikino yiwe nayo nkeneye kumva. Jewe nandi umwana mutoya ku buryo ibyo imigenderanire mufitaniye, yuko jewe ndi umwana mutoya tujye takanura ubona jewe ndi umwana mutoya? Ubwo bujinga nabwo nkeneye. Utegereza kumbwira icyo mubwiye ko ndya mukobwa. Umviriza. Maze iminsi ndonka amakuru y'iwawe, ibyo ugenda ngo ugiye mu isoko. Wowe amakuru nibaze ngo nashikiye, burya uzosigurira iyo uvuye. Numva umenga abaguheza amakuru si bakeya. Hari n'abamenyesha amakuru warabasizeho bancunga, bangendereza aho ngiye hose. Ayo makuru nabo baguhaye ngo ni amakuru nyabakireba. Urumva wibaza kutaba ibyo ukora batabibona n'amaso bafite, eh? Bwiraga ayo makuru baguhaye. Je maze iminsi numva urukurukuru, bambwira yuko mva ngaha nawe ukaca uja mu bagabo. Ariko mana! Birashekeje. Birasekeje kuko nta kababaro, mana, nta kababaro kari ngaho, ku buryo wumva ko wowe ibyo ugenda gukorera iyo mu gahinga ko najyayo ibyo sigaramo so. None wibaza ko batabibona? Ntibakubona rero we. Rero ndakubaza, ayo makuru aba yaguha ni abagabo baba bavuye ngaha canke n'abagore muba mwahuriye? Ikintu utegerezwa kwiyubara uri kuraga nanje, menya amajambo utegerezwa kuba wovuga mu gihe uriko urayaga nanje. Je ndi umugabo wawe, nta mpamvu ufise n'imwe yo kunkankamira. Umenyesha amajambo ushaka yose, kandi akunkankamira, iyo niyo ndero bakwigishije iwacu, eh? Iyo niyo ndero bakwigishije iwanyu, kuba woyaga nanje? Uwundi munsi ntuzosubire. Mbere yo kuzoza uvuga ijambo cyangwa unyishura ijambo wowe wiyumva, ubanze kuntora umutwe wawe na amuherereyo. Ibyo birakuraba gusa. Umunsi twatubiranye neza neza, uzombona neza, uzombona. Kandi wowe reka urabona sindi ko mvuga ukabona umenga ni gusa, mugabo umunsi waguze umwaku tukikutanira bien bien, iyi suri iyi uzoyibonamo shetani. Ibyo ntitubirandireko cyane rwose, kuko n'ikibazo nakubaze ntacyo wanyishuye, ntacyo wanyishuye. Nakubajije ati abaguha ayo makuru ni abagabo baba bavuye aha canke n'abagore muba mwahuriye mu nzoga? Ababibona ngo uvuye mu isoko, uko uvuye mu isoko. Mbe wari wambaye ration yangahe, ko ari je nabaye umugore ngaruka mba n'umugabo? Umva, ibyo reka tubireke, sibyo? Reka tubireke, kubera yuko jewe ahantu bavuga mbyure kamere, ntiwibaze ngo ndusha kamere jewe. Kuko nta n'impamvu yawe, ariko umenye ko nitwatandukana je nawe, nta n'undi mugore muzoshobora nawe, nta n'uzoronka mushobora. Nta n'umunsi sha, nta n'umunsi. Nga wowe urabona naho nkorera amanyanga, wowe n'utuzuru, wowe ndakwemera. Uranyemera? Wowe. Wowe reka bizaba nawe. Umviriza, uko wari uvuye mu isoko, nta gihumbi wasigaranye ngaho mwereke tugiye kumwe. 1000 nicyo cyangwa cyonyine? Ega naho tubona ndagukarira harya nkara kubera ndi umuntu w'umugabo. Kugira ngire igitinyiro, uninyu yubahe. Ubu wari wicaye ngaha wabyimbye, uvuga ngo baguhaye amakuru, ngo baguha amakuru, ngo ni inzu z'abagabo. Kumva myose kirakubwira ko jewe ndaguheze 1000 canje. Barabimbarira ubwira se nibabivuga. Urabizi ko ndikundana, ntubizi? Ntuzi ko chéri wanje? Cyane cyane. Kandi ndagukunda. Sana. Ariko nta 1000 canje ndaguha. Genda, izo nzoga iyo ukora uzigurira nabo muramuzisangira. Iyo waronse amahera uragenda ugasorora. Genda rero bagusororere, barya nyine nawe usororera. Ni ukuri numva umuhogo wumira agahumbi tutuma ndagagusa. Ndaguha amazi unywe. Ibizi byo nanje noja kubyitore. Ah, reka. Yagirambenzi 1000 bana. Reka nteke umuntu afungure, je niyumvire cyane. Wewe nawe ukurarira kujya kunywa inzoga, genda. Mugabo ahantu ugenda nkagisopa umuntu ukumva bamfashe, coba ari igisebo kuri we. Ntufyine aho ushaka woma 1000. Nzoza ndakugemura uri mu kasho. Naco sha, reka nigire gusa uze kubika indya, umbikire indya, wanyumvise? Akureke kunyishura, ndabura abansomya se. Mwana wa mama, twayatse ibintu byinshi, ariko ndafise ikibazo kindemereye kandi cyane rwose. Ikibazo nyabaye? Kareka hagiye burya bavuga ngo imyenge y'inzu ni na nyirayo. Jewe ndabona ko nandowe, mugabo sinandowe, ahubwo narandowe. Umugabo nagiye namubwiye ko ndamukunda kandi cyane rwose, ariko ingene tubanye ni igitangaza kandi biratangaje. Uyu mugabo aranywa inzoga, aranywa inzoga, ntacyo azisigaye. Impuzu uzi yuko navanye muhira zose nizo ngifise. Umugabo ntasumira, aza yaborewe. N'udukamba mbiri utubona nambaye, naremeye nja kumesera abantu bampa amafaranga yo kugura. Abona ndarambiwe, nananiwe, numva yaho ngeze yaho urugo norota, ndamusige ngende. Ibintu by'iwacu kazi. Mwana wa mama, ubona biri mu bibazo, ibibazo bimwe birenze kandi byinshi. Mpore sana, kuko numva umengo ugeze kure. Ibibazo ufise bisa nk'ibyanjye, ariko se vava uwo mugabo wawe womuhevye ataragusinzikariza ubuzima? Uri umugore wawe atashe buri munsi urakubitwa. Ikirato wakuye muri wanyu nico gifise, impuzu zamabikabukiye. Genda, uri umukobwa mwiza, niwoheba umugabo w'iwawe. Ornella, uri umugenzi wanje, ndagukunda kandi urabizi, ariko kumbwira ko notandukana n'umugabo wanje, ibyo bintu bikore mu mutwe, kubera ko umugabo wanje ndamukunda cyane rwose, cyane rwose. Uramukunda ko yagukunda? Umugabo wanje namubwiye ko ndamukunda kandi nta kundi kuntu ubigenza. Reka rero nihanganire ibintu byose nkorera unyoshe umugabo wanje, ndamuhebe, ndamupfe ko ngo ni ukubera ko nkubita, ni ukubera ko afata nabi. Abagabo barabuze, ntabwo nokwitesha umugabo. Ninasubira muhira, ninde aza kuhankura nakiri umugabo? Abandi bamutowe, abakeneye abagabo ni benshi. Rero nta mugabo wanje noheba, nzomutunga kugira nyene niyashaka azohinduka. Aha nagatangara, umengo nibyo yaguhaye, ariko shaka reka turekane n'ibyo. Jewe rero umugabo w'iwanjye aranyambika amakira kintu cyose nkeneye, ni ukuri naco ndamuburanye, ariko umwanya sindonka. Niyo ndamubwiye tuvugane, uza wumva yitabye telefone, baramamagaye, ubuzi, ibiki n'ibiki. Vraiment je numva umengo birandambiye, ariko sha Vava, hariho agakobwa amaze iminsi yiruka inyuma umwanya wose, umwanya wose, umwanya wose, umwanya wose. Nako gakobwa urazi nogafata ico nogakorera? Ntubona nk'umunsi Imana yamaye tugakubirana nako mw'ibarabara, nzogakubita sibenda icyo nzogakorera, nzogakubarira Vava, nzokere. Wanje kurya ntiwanje. Hewe yewe, uhari? Nyaruka, hagarara, koresha umwanya, egera aha, tudahagarara. Imana irakoze ikumaye uno munsi numva mu maboko. Nkeneye kumenya icyo mupangana n'umugabo w'iwanje, kandi ntusekere. Ndekura. Sindakurekura. Ndekura. Ntununga ku gatoki. Umviriza, buri igiti kiturirwa.